Körüşüviñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 781 künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Qırımda tintüv ve yaqalanuvlar devam ete. Advokat Emil Kübedinov bildirgenine köre, tintüv Yalta rayonınıñ Qızıltaş, yani Krasnokamenka köyünde keçirildi. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, köyge bir qaç maşinada OMON hadimleri keldi. Tintüv eki evde keçirilgen, sakinler sebebini bilmeyler. Elde etilgen malümatqa köre, neticede 23 ve 24 yaşlı Refat Alimov ve Arsen Cepparov yaqalanğanlar. Было минут 27-го, их было двое были в форме, два были, которые обыскивали дом, следователь, и двое были понятые. Один из них был пьяный, перегаром конкретным. Поломали калитку, поломали замок в калитке, зашли через сетку, поломали в воротах замок, зашли домой, детей испугали, дети тоже дома маленькие, обшмонали полностью все, перевернули все, ничего не нашли, забрали брата, забрали его телефон и все. До этого тоже, скажем так, шантажировали, сделали так, что его уволили с работы, они приходили к нему на работу, предлагали работать с ним вместе, ну, на них вернее. Вот. Он сказал, что я ни в какой партии нигде ничего не участвую, и я на вас работать не буду. Они сказали, подумай, у тебя же есть, мол, что терять, у тебя есть маленький ребенок, 6 лет ребенку будет вот в июле, у тебя есть жена. Вот. Он сказал, что я ни на кого работать не собираюсь, потому что я нигде ничего не виноватый. Qırımnıñ işğalci prokurorı Poklonskaya TASS agentligine yaqalanuv sebeplerini añlattı. Onıñ sözlerine köre, sanki yaqalanğanlarnıñ Hizb ut-Tahrir teşkilâtı ile alâqaları bar eken. Qırımtatarlarğa qarşı cinaiy işler açqanlar. Belli ki, fevral 11-sinde yaqalanğan dört musulmanlardan biri Enver Bekirov aynı Qızıltaşta yaqalanğan edi. Onıñ ve digerlerini terrorizm ile alâqası olğanında şekleyler. По факту участия в деятельности организации, которая по законодательству РФ признана террористической, возбуждено уголовное дело по признакам части 2 статьи 205.5 в отношении двух жителей Ялты. В рамках расследования уголовного дела данные лица задержаны. Проводятся следственно-оперативные мероприятия для сбора доказательной базы в отношении указанных лиц. Raatlıq künleri ise politsiya qırımtatarlarnıñ evlerinde teşkerüvler keçirdi. Aluşta regionınıñ Arpat köyünde politsiya hadimleri azbardan azbar yürip, evde qaç insan yaşay, balaları qayda oquy, qayda alış-veriş yapmağa baralar, köyde kim afyon satılışnen oğraşa kibi suallerni bergenler. Bunen beraber sakinlerniñ azbar ve teplitsalarını teşkergenler. Öz areketlerini sanki perepis keçirilgeninen añlatalar. İnsanlarnıñ telefon nomeralarını da yazıp alğanlar. Keçenleri ise Qapısqor yani Morskoye köyünde evleri yanında turğan qırımtatar gençlerini yaqalanğanlar. Sebebi, sanki yanlarında rus pasportları olmağan. Yaqalap, olarnı politsiya bölügine alıp ketkenler, anda parmaq izlerini alğanlar. Soy-sopları pasportlarını ketirgen soñ azat etkenler. Qırımda qırımtatar timsalligini yasaq etmege başladılar. Bağçasaray rayonınıñ Ugolovoye köyünde gençler ansamblge tamğalı futbolkalar ile çıqışta bulunmağa yasaq ettiler. Bu aqqında Pyatnadtsat minut saytı Qırımda olğan menbalarğa esaslanıp bildire. Balalarğa tamğa körünmesin dep futbolkalarnı ters tarafına kiymege talap ettiler. Kontsertte Odna kalına ukrain yırı olmaq kerek edi, amma bu yırnı da icra etmege yasaq ettiler. 14 yılğa serbestlikten marum etmek ve mal-mülkni musadere etmektir. Böyle cezanı rusiyeli GRU hadimlerine Yevgeniy Yefroseyev ve Aleksandr Aleksandrovğa Kiyevniñ Goloseyevsk rayon mahkemesi çıqardı. Olarnı terroristik ücümında ve ukrain arbisiniñ öldürilmesinde qabaatlaylar. Er birini 14 yılğa azatlıqtan marum ettiler. Böyle qararnı Kiyevdeki Goloseyev rayon mahkemesi Yevgeniy Yerofeyev ve Aleksandr Aleksandrovğa çıqardı. Prokuror ise 15 yıl soradı. Задоволені вироком чи ні? Ну, знаєте, мене таке враження, що ми свою роботу зробили добре. Як виправдали по статтям контрабанда зброї. Ну, дійсно, можливо, суди праві, але ми будемо це вивчати. Yerofeyev ve Aleksandrovnıñ advokatlarında qararnı apellâtsiyağa bermek içün 30 kün bar. Amma bu imkânden faydalanacaqlarmı ya da yoq, belli degil. Закон предоставляет нам 30 дней. Мы можем в пределах 30 дней обдумывать, определяться с позицией и работать. Нам только огласили приговор. Пока у меня нету копии приговора на руках. Более того, переведенного приговора нету на руках у моего подзащитного. Mahkeme toplaşuvına Rusiyede apiste bulunğan Nadejda Savçenkonıñ anası ve Vera tatası keldi. Olarnen beraber onıñ advokatı İlya Novikov. Çünki Yerofeyev ve Aleksandrov Savçenkonıñ deñiştirmesinde eñ esas namzetleri sayıla. Моя подзащитная Надежда Савченко имеет значение то, что последние месяцы обсуждается, в том числе и на официальном уровне обсуждается обмен ее на Александра Ерофеева. Это станет возможно после вступления приговора в законную силу здесь, в Украине. И сейчас я надеюсь, что мы с моими украинскими коллегами, с защитниками Александра Ерофеева, обсудим возможные согласования действий защиты по обоим делам, с тем, чтобы наши подзащитные могли как можно скорее, если будет принято такое решение властями России и Украины, быть обменены друг на друга. Вона й написала, я оприлюднювала, що вона, е, ну так як е, вона там бореться за, за себе і за цих. Вона казала, що її обурює її там, якщо вони там якось їхня поведінка з- занадто е, зухвала, то вона робить їм свободу. Ну, свободу це відносно Росія, це все, вся в'язниця. Я переконана, що в цих людей в Росії не не дуже добре майбутнє. Yerofeyev ve Aleksandrovnı Savçenkoğa deñiştireceklermi, bugün olarnıñ advokatları çezecekler. Kiyevde Ukrainada Avropa Birligi temsilciliginiñ binası yanında Ukraina siyasiy mabuslerine destek aktsiyası keçti. Faaliyetçiler Rusiyede yaqalanğan Nadejda Savçenko, Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenko aqqında hatırlattılar. Gennadiy Afanasyevni ise ayrı şekilde añıp çıqtılar, çünki onıñ adı pek siyrek allarda añıla. Afanasyev apiste sert rejimde yedi yıl keçirecek. Представители Евросоюза, представители комитетов различных э, организаций международных, э, которые занимаются правами человека, говорят о Савченко, Сенцове, Кольченко. Мы будем просить также, сегодня вот здесь собралась делегация из Евросоюза, э, конкретно в вопросе прав человека, о том, чтобы они информационно хотя бы поддерживали Афанасьева. Потому что так как о нем молчат, российское так называемое правосудие ну, делает, что хочет. Захотели, признали гражданином России без его согласия, без его ведома, без его подписей. То есть если мы будем говорить наравне с остальными политзаключенными, такими как Савченко и Сенцов, то, возможно, это даст какой-то толчок. То есть он не забыт, до него есть дело и Украине, и международному сообществу. В эти акции хотим достучаться до, до, до тех бонзов, которые принимают какие-то решения, которые непосредственно должны заниматься переговорами, может быть, от лица Европейского Союза с этим преступным режимом Путина, для того, чтобы, ну, это все для того, чтобы как-то приблизить тот самый день, когда наши политзаключенные выйдут на свободу. Ukraina gümrük hızmetiniñ hadimleri arabanı sıñırdan keçirmege istegen Qırım sakininden 400 dollar talap etkenler. Aydavcınıñ arabası tranzit nomerlerini taşıy. Bunı bizim çekim taqımımız araba saibi bildirdi. Meselesini ögrenmek içün taqımımız Çaplınka sıñır keçitine yol aldı. Eki ay evelsi öz adını belgilemege istemegen Qırım sakini arabasını yarımadadan qıtaiy Ukrainağa ağasına keçirmege istedi. Ta mart 14 kününe qadar o öz maşnasını uçettan alğan edi. Qırımda ukrain nomerları yasaq etilmegene qadar aydavcı tranzit nomerlarnen yüre edi. Çaplınka sıñır keçitinden maşnanı Ukraina bekçileri yibermediler. Onıñ içün aydavcı maşnasını bufer zonasında qaldırmağa mecbur oldı. Bu vaqıt devamında arabanıñ köpçekleri ve diger aletlerini qırsızladılar. Нам пришлось его полностью восстанавливать. Украли колеса, аккумулятор, магнитофон полностью вскрыли. Мы ее полностью восстановили и попытались заехать. Arabanı sıñırdan ekinci kere keçirmege tırışqanlar, lâkin kene neticesiz. Они нам огласили сумму 400 долларов. Данной суммы у нас не было. Мы поехали, позанимали у родственников, приехали решить этот вопрос незаконным путем, так как законным у нас коллапс. При въезде на территорию пропускного пункта таможенного, таможенник нам заявил, что сумма уже, к сумме добавляется еще 200 долларов, так как смена не та, надо делиться со всеми. O qadar para erkekte tapılmadı, neticede o politsiyağa ve Asker cemiyetine muracaat etti. Ребята нас пригласили, наблюдали за всем происходящим, не давали э, конфликту ну, обратиться во что-либо большее, пытались всяческим образом во всем помогать и поддерживали нас. Мы постарались максимально объективно оценить ситуацию. Мы постарались как-то максимально сгладить острые углы, чтобы ну, не доходило до конфликта. Politsiyanıñ yardımı ile araba umumiy bazağa kirsetilgeni belli oldı, yani onı memuriy sıñırdan keçirmek içün bir de bir problema yoq. Lâkin bekçilerge bu tesir etmedi. Olarnıñ malümatına köre, tranzit nomerlarını taşığan arabanı sıñırdan keçirmege olmay. Araba saibine ise red etüv kartanı taqdim ettiler. Lâkin resmiy şekil bu sıñır degil de memuriy sızıq olaraq sayıla. Qırım sakini ise mahkemege muracaat etip para talap etken bekçilerni cezalamağa istey. Я просто в шоке. Как гражданин Крыма, как, ну, законным путем ничего сделать невозможно. И как бы э, поведение таможенника просто вызывающее и как бы дискриминирует крымско-татарский народ. А обращаются с нами как, ну, называют нас как бы чурками. То есть и у них такое обращение. И для них закон не писан. Ukraina Fiskal hızmetiniñ matbuat hızmeti bildirgenlerine köre, olarda bu adise aqqında bir de bir malümat yoq. Ну, нам оперативно не докладывают про все случаи, которые происходят на таможенных постах. Не, мы по телефону не комментируем, и в любом случае мне нужен от вас запрос. На электронную почту пришлите. Roman Spiridonov, Almiye Emirsale, İslâm Pinka, Zaman ATR. Novoalekseyevkada terakt qurbanını defin ettiler. Vladislav Lonovskiy 39 yaşında edi. Aprelniñ on dörtünde Novoalekseyevka merkezinde Jiguli arabası patlağan vaqıt o ayaqmaşnada yol boyu kete edi. Patlav qırımtatarlar çoq ziyaret etken qavehane yanında yüz berdi. Politsiya patlavnı terakt olaraq belgiledi. Lonovskiyden ğayrı dört insan yaralandı, ekisi alâ da hastahanede buluna. Merhumnen vedalaşmaq içün yerli akimiyet vekilleri de keldi. И Vladislav через свою смерть, через свою судьбу заставляет, дорогие мои, нас с вами задуматься о том, что только едины мы можем противостоять этому агрессору, который добрался в миролюбивый район Украины. Да будет проклят тот, кто задумал это преступление. И когда будет пойман этот человек, я уверен, он будет предан суду, суду народа. Он будет предан суду народа. Qırımda havfsızlıq tedbirlerini quvetleştirdiler. Bunı Geniçesk rayonınıñ devlet memuriyetiniñ reisi Aleksandr Vorobyov bildirdi. Bunıñ esas sebebi yaqında yüz bergen terakt. Şu cümleden, patrul hızmetine milliy politsiyanıñ yüzden ziyade ekipajları qoşuldı. Vilâyetniñ memuriyeti yerli sakinlerge muracaatta bulunıp, çoq vaqıt devamında qaldırılğan arabalar aqqında bildirmege rica etti. Вы знаете, что в своих репортажах бывший глава администрации Неметулаев э, заявляет о том, что здесь э, планируется, по его мнению, создание какой-то э, республики непонятной. И я думаю, что и по данным разведки э, здесь заходят средства для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в Геническом районе. Но вы видите, уже на протяжении года идут разговоры о том, что здесь э, будет подорвана э, стабильность, но ничего не получается. И вот такими вот, знаете, нечеловеческими методами хотят вызвать панику, посеять рознь у жителей Генического района. Я думаю, у них ничего не получится и уверен. 17 aprel künü qırımtatarlarnıñ tarihında facialı vaqianen belgilendi. Aynı bu künü 1938 senesi qırımtatarlarnıñ ziyalıları atıp öldürilgen edi. Yüzlerce belli erbapları Stalin repressiyalarına oğradılar. Olarnıñ arasında Veli İbraimov, Asan Sabri Ayvazov, Osman Aqçoqraqlı, Üsein Bodaninskiy ve digerleri. Bir yıl içinde bütün millet aman-aman bütün ziyalılarından marum qaldı. Bugün ise bizim maqsadımız bu cinayetni unutmayıp, qurbanlarnıñ hatırasını añıp, ruhlarına dua oqumaqtır. Allahnıñ rahmetinde olsunlar. Qırğızstanda yaşağan qırımtatarlar Ukraina yırcısı Jamalanıñ 1944 yırını icra etip internet ağına yolladılar. Yırcı Halqara Yevrovideniye yır yarışında Ukrainanı taqdim etecek, böyle etip qırımtatarlar diasporası Jamalağa destek köstermege istey. Söz sırası yırcı Orta Asiyanıñ mezkür memleketinde doğdı. Jamala qırımtatarlarğa ve Avropa türklerine muracaatnen bulundı. Ukraina seçimleriniñ ğalibi ve Yevrovideniye 2016 halqara yır yarışınıñ iştirakçisi oña destek köstermege rica etti. Jamala Yevrovideniye 2016 yarışınıñ milliy seçimlerinde özüniñ 1944 adlı yırınen ğalebe qazandı. On ve 12 mayıs künleri Stokgolmde yarışnıñ saylav turları ötkerilecek, yır yarışınıñ finalı ise mayıs on dörtünde keçirilecek. Selâm aleyküm! Merhabalar! Мене звуть Джамала. Я представляю Україну в цьому році на пісенному конкурсі Євробачення 2016 у Стокгольмі. Шановні представники кримськотатарської та турецької діаспори у Європі, Германії, Голландії, Румунії, Болгарії. Мені дуже приємно, що я можу звернутися до вас і розказати про свою історію, яка сталася у 1944 році з кримськотатарським народом. Я думаю, що ця тема дуже близька усім тюркським народам, тому я дуже розраховую на вашу підтримку і розуміння. І, звичайно, активне голосування під час фіналу у Стокгольмі. З любов'ю, ваша Джамала. Çoq sağ oluñız. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Sizge hayırlı aqşamlar tileymiz. Sağlıqnen qalıñız.